Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Markô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Črăn 14, mơ̆ng glông 12 pluh truh pơ 16. Mă mơ̆ng 22 truh pơ 26 dơ̆ng. Hrơi sa amăng tơjuh hrơi kŏm tơpơi, lơ̆m arăng hơduah triu Paskha, ƀing juăt tui laĭ kơ Yêsu Khua: Pơpă Ih kiăng kơ gơmơi pơprăp brơi anih kơ Ih či ƀơ̆ng Paskha? Hơnŭn Yêsu Khua pơđar dua čô juăt tui hăng laĭ kơ gơñu: Gih mŭt bĕ amăng plơi, amra hmâo sa čô đua get ia nao čơkă gih. Gih tui bĕ pô anŭn. Sang pơpă ñu mŭt, gih laĭ bĕ kơ pô sang: Nai laĭ: Pơpă anih Kâo amra ƀơ̆ng Paskha tôm ƀing juăt tui Kâo? Hăng pô anŭn amra črâo brơi kơ gih sa anih rơhaih hăng ngŏ hmâo gơnam tam pơprăp laih. Gih pơprăp bĕ brơi kơ ƀing ta ƀơi anŭn. Ƀing juăt tui nao mŭt amăng plơi hăng ƀuh mơtam kar hăng Yêsu Khua laĭ laih kơ gơñu. Anŭn gơñu pơprăp Paskha. Kơplah gơñu dŏ ƀơ̆ng huă, Yêsu Khua mă ƀañ tơpŭng, bơni hăng pĕ pơpha kơ gơñu laĭ rah: Mă bĕ, anai drơi Kâo pô. Laih anŭn Ñu mă mơtil, bơni pơpha brơi kơ gơñu, hăng abih ƀing gơñu mơñum. Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Anai drah Kâo pô, drah kôl kă, tuh yua kơ lu mơnuih. Sĭt biă Kâo laĭ kơ gih, Kâo ƀu mơñum dơ̆ng tah tơpai boh kơƀâo, tơl truh pơ hrơi Kâo mơñum tơpai phrâo amăng dêh čar Pơtao Adai. Laih adoh bơni, gơñu tơbiă nao pơ čư̆ phŭn Ôliu. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi kơkuh pơpŭ kơ drơi drah mơyang đŭt hlah. Yêsu Khua pơjing bruă hơduah bơni amăng drơi drah Ñu pô. Tơlơi Ñu mă bruă pơjing bruă hơduah bơni anŭn, jing anŏ Ñu djơ̆ hrŏm hăng dŭm hrơi khul Israel pơpŭ kơ bruă Paskha. Bruă Paskha či laĭ bruă găn gao. Ƀing Israel, Khua Yang Adai pơtlaih gơñu mơ̆ng ngă hlŭn pơ čar Êgupti. Gleh glan biă mă, tơnap tap biă mă. Anŭn yơh, ta hơdơr glaĭ bruă anŭn jing bruă pơtlaih khul Israel. Găn gao mơ̆ng tơlơi tơnap tap, ngă hlŭn arăng, truh pơ tơlơi rơngai mơak, hmâo dêh čar pô. Bruă anŭn yôm phăn biă mă kơ ƀing Israel, ƀing gơñu hơdơr pơpŭ rĭm thŭn. Hăng blep djơ̆ hrơi anŭn Yêsu Khua ăt ƀơ̆ng huă anŏ Paskha mơ̆n, biă dah Ñu yua tơlơi anŭn hăng pơjing bruă hơduah bơni amăng drơi drah Ñu pô, Ñu brơi kơ ƀing ta. Amăng tơlơi Ñu ƀơ̆ng huă anŭn, Ñu mă ƀañ tơpŭng bơni hăng pĕ pơpha brơi kơ ƀing juăt tui Ñu hăng laĭ rah: Mă bĕ, anai drơi Kâo pô. Anŭn Ñu laĭ. Laih dơ̆ng Ñu mă mơtil, bơni mơ̆n, pơpha brơi kơ ñu, hăng abih bang gơñu mơñum. Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Anai drah Kâo pô, drah kôl kă, tuh yua kơ lu mơnuih. Drah kôl kă, bruă anai yôm. Kôl kă či laĭ tơlơi kôl kă. Khua Yang Adai kôl kă hăng khul ană Israel, kiăng kơ khul ană Israel kơkuh huai kơ ha čô jăn Khua Yang Adai. Tui djŏp mơta tơlơi pơtăn, tui djŏp mơta tơlơi Ñu pơtô. Hăng tơdah tui anŭn lĕ, khul ană Israel jing khul ană plơi Khua Yang Adai. Hăng Khua Yang Adai wai pơgang pơtlaih brơi kơ gơñu nanao. Anŭn kiăng kơ mă bruă kôl kă anai Ñu pơtô brơi kơ ơi Môsê nô klâo koh triu hăng mă drah anŭn hơprah ƀơi hơnal hơduah hăng hơprah ƀơi ană nô Israel. Anŭn ñu kiăng kơ pơsit hăng pơtruh bruă kôl kă anŭn. Yêsu Khua tă anai yơh Ñu pơplih bruă kôl kă anŭn. Ƀu yua tah drah triu, ƀôdah drah rơmô, tui hăng ƀing gơñu juăt, biă dah Yêsu Khua mă drah Ñu pô. Yua anŭn yơh lĕ drah kôl kă. Ñu kôl kă pơtruh ta jing ană Ama Adai. Ñu brơi Jua Ñu kơ ta, kiăng kơ ta dưi iâu Khua Yang Adai Aba, Ama. Tui hăng Yêsu Khua. Anŭn yơh, yua anŭn yơh kiăng kơ pơsit bruă kôl kă anŭn, Ñu pơsit amăng drah Ñu pô. Yua anŭn rĭm wơ̆t ta jơnum, Khua Yang Adai lŏk lĕ bruă Ñu kôl kă anŭn kơ ƀing ta. Lơ̆m ta jơnum hăng ta čơkă tŭ drơi drah Yêsu Khua, jing ta ư tŭ jing ană Ama Adai. Kôl kă amăng drah Yêsu Khua. Pơsit amăng drah Yêsu Khua. Tui hăng mơnuih ta juăt mơ̆n. Tơlơ̆m ta ngă gơyut gơyâo, ngă dơyŏng, pơtruh amĭ ama, jing ană tham, Jrai ta kah hăng tơlơi Khua Yang Adai pơprăp pơƀuh lui hlâo. Jrai ta ăt yua mơ̆n ia tơpai, lŭk hrŏm hăng drah, lŭk hrŏm hăng čơđeh asar nơ hlô mơnơ̆ng anŭn đơset. Laih dơ̆ng pô kiăng kơ jing ană, ƀôdah jing adơi amai adơi ayŏng anŭn, ngă pŭ ban ăt kar kaĭ mơ̆n. Anŭn yơh mơñum huč hĭ abih mơtil tơpai anŭn. Tơpai hmâo drah, hmâo asar čơđeh. Nơ, mơtah. Anŭn yơh tơlơi pơƀuh lui hlâo bruă Yêsu kôl kă anai. Yua anŭn yơh lơ̆m ta čơkă tŭ drơi drah Yêsu Khua, ta čơkă tŭ bruă Khua Yang Adai kôl kă pơtruh ta jing ană Ñu. Hăng ngŏ ta mŭt hrŏm hăng Ñu kar hăng Yêsu Khua laĭ: Hlơi ƀơ̆ng drơi Kâo hăng mơñum drah Kâo, pô anŭn dŏ amăng Kâo, Kâo dŏ amăng pô anŭn. ta mŭt sa hrŏm hăng Khua Yang Adai. Anŭn yơh yôm phăn biă mă, yua anŭn yơh rơkâo Yêsu Khua biă mă amăng blan rơma, blan pơpŭ kơkuh kơ hơtai pran Yêsu Khua khăp kơ ta, tơl djai yua kơ ta, yua drah Ñu kôl kă ta. Rĭm wơ̆t ta jơnum hơduah anŭn, jing lôk lĕ kơ bruă anŭn, hăng ta mŭt hrŏm hăng Yêsu Khua, kiăng kơ jing ană Ama Adai. Ta mŭt hrŏm hăng Yêsu Khua amăng bruă Jua Adai. Anŭn yơh yôm biă mă hăng drơi drah Ñu jing anŏ ƀơ̆ng brơi kơ ƀing ta hơdip hlŏng lar. Hơdip amăng tơlơi hơdip mơyang. Anŭn yơh, yua anŭn Yêsu Khua laĭ: Hlơi ƀơ̆ng drơi Kâo hăng mơñum drah Kâo, pô anŭn hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Či laĭ tơlơi hơdip mơyang, tơlơi hơdip mơ̆ng Jua Adai. Anŭn yơh yôm biă mă, anŭn drah Ñu buah brơi djŏp tơlơi soh sat ta, hăng brơi ta jing ană Ama Adai mơ̆n. Anŭn yơh bơni kơ Yêsu Khua. Rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta khăp čơkă tŭ nanao. Bơni kơ abih bang ƀing ta hmâo hmư̆ laih.